share, subscribe, like. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja mongolbar, 5 tarík, 7 mac, 2022. Zedún baf báiyain, maa bóinain, ar masjid cán fúnibo beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade añárar advice group ot zedún báiyain ókkol, murubbi ókkol asó, beggúnore Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorír. Onora uottú beca beci sala mucóra gorí aiccó, Allah beggúnore jazaye khéir douk. Bout dilla fitina fásad koumor bútore dahá zar, ór ar óbiyo. Iín loiyóre onora naumid noóiba. Allaye ziyán goré yían bálailla goré. Yar baade e clip gán onora hár zaga share goríba, zeén niki fura Rohingya koume fúni fare fán. Allah subhanahu wa taala ye onora ze ze duror mazé asó, duror mazé Allaye bála rakók, dua gorír. Toóu onora dekór ehón añáráttu gorá forer ki, añára gorír ki, ar Arkanot óite fura Bormát óite oinno oinno koum hítara ki gorér, añára Rohingya koume ki gorír. Yián bicí báfon saá Rohingya koumottí. Osol ham ítara kafer ól, Buddhist ól, ziín Arkanor zominor mazé de oinno, Bormar bútore asé, tará ham ziyán gorér, ham osol gorá foittó de ham yián añára Rohingya koumottú, Rohingya zatottú. Kiyólla buli hoilé, Arkanor zominottú nela diyé dé añáráre, añárár zominottí, añárár hók hári rokóle, añáráre nizzaton goijjé, ar añáráre furafuri hók lofálaiyóre aijja añáráttu bidecór mazé aiyóre sára loi foijjé. Ar añáráre endilla zulum goijjé dé, zulumor honó címa nái. Yar baade oinno oinno koum, oinno oinno nosoli ziíne Bormar mazé larái gorér, taráttu hók asé, héçiyar nationality yó beggún tái baade yó hítara ódode héçe larái gorér de kiyólla, tarár ekkán furafuri tarár moncá mozin soli faribálla. Yar baade íin loi añára Rohingya koumor íin loi añára onorá maf di sai. Añára ki cántit tákiyum? Añárar dóilla ocánti koum héçe fura Bormar mazé nái. Yar baade oinno oinno koume hotodilla larái gorér, mehénot gorér, kucíc gorér, añára Rohingya koum afsús, ebbáiyor fisé ebbái fori giyói, ebbáire ebbái attack gorír, ezzonore ezzone marir, ezzonore ezzone dórir, ezzonore ezzone harir, ezzonore ezzone lagai di mari félir. Nizor koumore nize zulum gorir. Asolotor mazé oinno koum beggún ittifak óiye Bormar mazé, añára Rohingya koum uggúa ek zati, ek koum, ek dórmo ói baade añára ittifake suluk ói no fari. Oinno oinno houwá zati, houwá nosoli Bormar mazé asé, onora behtor zano. Aijja hítara beggún ek óiyore Bormar zalim Buddhist military government loi ítara larái gorí farer. Añára onora uggúa zati ói baade, uggúa nosoli ói baade, uggúa dórmo ói baade, añára no farir. Mor bái enol, nizoré nize báfo, báfi sairé, hone hoddúr gorédde yían onora maf diyoré soó. Aññí gorídde yíanor zoriya koume fáida far ki náki luksani ór? Yián añára onoráttu báfa foittó. Social media sailé fosad, koumor bútore ham gorédde ére sailé fosad, koumor bútore dawot dedde ére sailé fosad, hár mikká fosade fosad, tanatani, manamani añárattú nái. Aijja añárattú uggúa Arkanor zominor mazé hók loibálla mehénnot gorér, kucíc gorér, boóut ham ókkol tará goijjé, añára onorá social mediar duara dekír edde fúnir. Aijja híbar bútore manúic ókkol, dóilla bodóilla manúic ókkol gólai diyóre tonzimoré hótom goríballa, ódode Mog Bormar dalal boni gunal moriyóre táiballa kucíc goródde manúic ókkol. Onorá na koumor dórattu basi faribá, na Allar dórattu basi faribá. Onorá honómikká hári no faribá. Honómikká basi no faribá, mora to foribó, duniyaiyanor mazé basiyóre honómikká tái no faribá. Hámaha mora foribó. Morilé Allar dorbarot za foribó. Allar dorbarot zailé héttor mazé sual juab óibo de ottót juab dibálla honó kissú táibo né. Etolla moutoré báfo, moutoré báfo dóile onorá ziín golot ham gorór, golot ham iín gorí no faribá. Gorá no zaibó. Allar dor zodi dilor bútore góille dóile. Yián to onorá añára fúnir social mediar duara kissú añárar hókkor jamaátor bútore héntu kissú manúic wafes aiyóre boddílla gorór hoddé endilla fúna zar. Ze bái enne gorór, ze murubbi ókkole gorór, onorá beca beci golotor mazé asó. Onorá golot maincór hotá fúni golot maincór sáat doódde óile onorá Allar dórattu basi no faribá. Koumor nozoror mazé onorá dufi zaibagói, koumor nozoror mazé onorá hóraf ói zaibagói. Hétolla toba goríyoré ódode wafes ze hammanot accíla, ham yíanor mazé ódode toba istigfar gorí, ódode onorá wafes loti zoóngonor mazé onorálla behétor óibo, koumolla behétor óibo. Onorá koumoré dúka dói ókkolor dúkat foriyóre hókkor jamaátoré onorá honokkán luksan foóñsai no faribá, honódin hótom gorí no faribá. Hókkor jamaát zibá hoór, ibá fura Ruáingga koumor jamaát, zedún Ruáingga koumor bútore azadi de cánti tuar, iíne jamaát ibáre honódin hótom óito no dibó. Asólotor mazé jamaát ibár Allar de Rosúlor torika loiyóre Kuran hádis mozin jamaát ibá boinné dé. Héndilla jamaátoré onorá honódin hótom gorí no faribá. Sirif faribó dé Allah subhanahu wa taalaye. Honó kudurot nái onorár jamaát ibáre hótom goríbar. Honó cókti nái onorátti. Zeto boro óiba, zeto boro kamandor óiba, onorá honókkán gorí no faribá. Hókkor uore táikke dóile, hókkor uore zudi tái faijje dóile, Allah subhanahu wa taalaye taráre hefazot goríbo, kamiyabi dibo. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, ziín hókkor jamaátor mazé ham gorór, mehénnot gorór, fiilot, baáre, moidanot, ze honó zagattí onorá sabit kodom táko, onorá ódode mehénnotor uore táko, Allah subhanahu wa taalaye hámaha kamiyabi dibo, Allah subhanahu wa taalaye hefazot goríbo. Aññí ó báiyaingunor aros goijjúm, ze báiyaingunor dilor bútore waswasa goille, waswasa gorór, onorá waswasaré cúri do, Allar ikká ruju ó, toba goríyoré onorá ziín baáre baáre gúror, onorá ódode wafes loti zoóngonor mazé beca beci bála óibo. Ar ze bái engún waswasa fori giyói, jamaátot tái baade yó, onora waswasa no goijjó, onora sibi dóri táko, onora sabet kodom táko, mehénotor uore táko. Allah subhanahu wa taala ye onorare najat dibo. Allah subhanahu wa taala ye onorare hefazot goribo. Allah subhanahu wa taala ye onorare kamiyabi dibo. Amiror hókum maniyóre, murobbi ókkolor hókum maniyóre onora soli faro de óile, duniyat ó cánti faiba, ahérator mazé cánti faiba. Mor báiyain, onora ze ham gorór, ham biyan bicí behétor ham, yattún aró duniyar mazé bála ham, morile dairek cóhid óile dairek jonnot fade, endilla ekkán ham. Onora yián hamoré córo no buziyó, yián Allar dorbaror mazé bicí ekkán boro ham. Añárar nobiye goijjé, añárar sahaba keram ókkole goijjé, ambiya ókkole goijjé, héndilla doóñr doóñr hasti ókkole gori giyé de ham. Ar jihad hoó de íba, yátok moro foijjonto kiyamot bór jihad íba tákibo. Héndilla mumin bonda ókkol, mujahid báiyain ókkol, beca beci héndilla uçíbo. Yá yó báiyain, Arakan Rohingya Salvation Army íba honodin hótom no óibo. Incáallah, biiznillah, honodin hótom gorí no faribó, honodin luksan ó foóñsai no faribó. Híba zeto boro kamandor óuk, híba zeto boro zimmadar óuk, neeliyóre, aiyóre zodi golot maincór fúañti sáñt diyóre zodi kucíc goródde óile honodin kamiyab no óibo. Hétolla izzot hoó de yián Allaye di fare de. Onora ze izzot gán faila, bicí din mehénnot gorí baade, onora koumor muúntu ze izzot gán faila, onora izzot íbare félai no diyó. Onorar dilor bútore zodi waswasa asé de óile, onorar dilor bútore zodi héndilla iklas nai de óile, onora iklasore sóiyi goró, waswasare hótom gorí do, afosor nizor zati mosolare félai do, koumor ikká báfiyóre onora loti aiyón nan, wafes aiyón nan, yián beca beci behétor. Yar baade mor báiyain, dusára fathor mazé kissú hotábattára hoiyúm, hás gorí muhajir kemor mazé. Ó tabbe báiyain ókkol, ar hotodin tabbe goríba? Ó dalal báiyain ókkol, ar hotodin dalali goríba? Ó koumoré zulúm goróiya ókkol, ar hotodin koumoré zulúm goríba? Ó debuli biyari ókkol, ar hotodin debuli besiba? Edún ham ín goríyoré onora mozlúm Ruáingga koumor hókore cíni felódde, Ruáingga koumor hók faito nodódde, Ruáingga koumoré zulúm goródde. Ocáhaya mozlúm ókkol aijja Bangladecór mazé sahara loiyé, ére onora Mog Bormar dalal boni, Mog Bormar dalal ókkolor dalal boniyoré onora ze ocánti gín gorór kemfor mazé.